안녕하세요 여러분, xin chào các bạn, mình là Hana Phương. Chào mừng các bạn cùng đến với Hàn Quốc Sarang. Mỗi ngày thì mình đều cố gắng chăm chỉ ra video để với một cái mong muốn là góp một phần nào đó giúp các bạn dễ dàng hơn trong việc tự học, tự ôn thi tiếng Hàn. Vì vậy mà rất mong các bạn khi các bạn xem video, nếu video thực sự hữu ích, các bạn đừng quên nhấn like, nhấn share, nhấn chia sẻ video để có thể lan tỏa tới nhiều người khác nữa, các bạn cùng biết đến và cùng học nhé. Và quay trở lại với bài ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đi vào tập số 27 trong bộ 650 câu hỏi ôn thi nhập quốc tịch Hàn Quốc. Vẫn là 20 câu hỏi đáp, các bạn chú ý theo dõi nhé. 임진왜란 때 우리 군사가 많아 보이게 하려고 여러 사람이 동그랗게 서서 함께 손을 잡고 원을 그리며 빙빙 돌면서 춤을 추며 노래하던 것에서 유래하는 것은 무엇입니까? 강강술래입니다. 임진왜란 때 우리 군사가 만나 보이게 하려고 여러 사람이 동그랗게 서서 함께 손을 잡고 원을 그리며 빙빙 돌면서 춤을 추며 노래하던 것에서 유래하는 것은 무엇입니까? 강강술래입니다. 임진왜란 때 우리 군사가 만나 보이게 하려고 여러 사람이 동그랗게 서서 함께 손을 잡고 원을 그리며 빙빙 돌면서 춤을 추며 노래하던 것에서 유래하는 것은 무엇입니까? 강강술래입니다. Điệu múa nào bắt nguồn từ việc quân đội ta đứng thành vòng tròn và nắm tay nhau vừa nhảy múa vừa ca hát để làm cho quân đội ta trông đông hơn trong thời chiến tranh với Nhật Bản. Đó là điệu múa vòng tròn dưới ánh trăng, 강강술래. 개인 간의 분쟁이 잘 해결되지 않을 때 법원의 재판을 통해 분쟁을 해결하는 방식 중 대표적인 것은 무엇입니까? 소송입니다. 개인 간의 분쟁이 잘 해결되지 않을 때 법원의 재판을 통해 분쟁을 해결하는 방식 중 대표적인 것은 무엇입니까? 소송입니다. 개인 간의 분쟁이 잘 해결되지 않을 때 법원의 재판을 통해 분쟁을 해결하는 방식 중 대표적인 것은 무엇입니까? 소송입니다. Khi tranh chấp giữa các cá nhân mà không được giải quyết ổn thỏa thì phương thức tiêu biểu giúp giải quyết tranh chấp thông qua phán quyết của tòa án là gì? Là kiện tụng, 소송. 상품이 만들어지고 난 후 시중에 유통될 수 있는 기간을 무엇이라고 합니까? 유통기한입니다. 상품이 만들어지고 난 후 시중에 유통될 수 있는 기간을 무엇이라고 합니까? 유통기한입니다. 상품이 만들어지고 난 후 시중에 유통될 수 있는 기간을 무엇이라고 합니까? 유통기한입니다. Khoảng thời gian mà một sản phẩm có thể sử dụng được sau khi sản xuất là gì? Là 유통기한, là thời hạn sử dụng. 아내가 남편의 형을 부르는 호칭은 무엇입니까? 아주버님입니다. 아내가 남편의 형을 부르는 호칭은 무엇입니까? 아주버님입니다. 아내가 남편의 형을 부르는 호칭은 무엇입니까? 아주버님입니다. Vợ gọi anh trai của chồng là gì? Là 아주버님. 아주버님 có nghĩa cũng có dịch ra là anh ơi. 아내가 남편의 어머니를 부르는 호칭은 무엇입니까? 어머님입니다.
아내가 남편의 어머니를 부르는 호칭은 무엇입니까? 어머님입니다. 아내가 남편의 어머니를 부르는 호칭은 무엇입니까? 어머님입니다. Vợ gọi mẹ của chồng là gì? 어머님, mẹ. 남편이 아내의 아버지를 부르는 호칭은 무엇입니까? 장인어른입니다. 남편이 아내의 아버지를 부르는 호칭은 무엇입니까? 장인어른입니다. 남편이 아내의 아버지를 부르는 호칭은 무엇입니까? 장인어른입니다. Chồng gọi bố của vợ là gì? Gọi là bố vợ đấy. 장인어른입니다. là bố vợ. 남편이 아내의 어머니를 부르는 호칭은 무엇입니까? 장모님입니다. 남편이 아내의 어머니를 부르는 호칭은 무엇입니까? 장모님입니다. 남편이 아내의 어머니를 부르는 호칭은 무엇입니까? 장모님입니다. Chồng gọi mẹ của vợ là gì? Là 장모님, tức là mẹ vợ. 값싼 외국산 농산물을 수입해 국산으로 속여 파는 행위를 막기 위해 생산지를 표시하는 것을 의무화하는 제도를 무엇이라고 합니까? 원산지 표시제입니다. 값싼 외국산 농산물을 수입해 국산으로 속여 파는 행위를 막기 위해 생산지를 표시하는 것을 의무화하는 제도를 무엇이라고 합니까? 원산지 표시제입니다. 값싼 외국산 농산물을 수입해 국산으로 속여 파는 행위를 막기 위해 생산지를 표시하는 것을 의무화하는 제도를 무엇이라고 합니까? 원산지 표시제입니다. Chế độ nào bắt buộc phải in rõ nơi sản xuất để ngăn chặn nông sản nước ngoài giá rẻ nhập khẩu và bán trong nước? Đó là in nguồn gốc sản xuất. 1970년대 초에 시작되어 농촌의 소득을 높이고 환경을 바꾸어 농민을 잘 살게 하는데 큰 구실을 한 운동은 무엇입니까? 새마을 운동입니다. 1970년대 초에 시작되어 농촌의 소득을 높이고 환경을 바꾸어 농민을 잘 살게 하는데 큰 구실을 한 운동은 무엇입니까? 새마을 운동입니다. 1970년대 초에 시작되어 농촌의 소득을 높이고 환경을 바꾸어 농민을 잘 살게 하는데 큰 구실을 한 운동은 무엇입니까? 새마을 운동입니다. Phong trào nào được khởi xướng từ đầu năm 1970 đã đóng vai trò to lớn trong việc nâng cao thu nhập ở nông thôn và thay đổi môi trường, nâng cao chất lượng cuộc sống của người nông dân. Đó là phong trào nông thôn đổi mới hoặc là phong trào nông thôn mới. Se là mới, maul là nông thôn, 운동 là cái cuộc vận động. 눈이 아프거나 이상이 있으면 어떤 병원을 찾아가야 합니까? 안과입니다. 눈이 아프거나 이상이 있으면 어떤 병원을 찾아가야 합니까? 안과입니다. 눈이 아프거나 이상이 있으면 어떤 병원을 찾아가야 합니까? 안과입니다.
Khi bị đau mắt hoặc là có vấn đề gì về mắt thì phải đến bệnh viện nào? Trả lời là đến khoa mắt hoặc là bệnh viện mắt. Ăn quả là khoa mắt. 대한민국 국민은 산, 바다, 강 등 환경을 깨끗하게 지켜야 합니다. 환경을 깨끗하게 지켜야 하는 이유는 무엇입니까? 환경오염을 막아 깨끗한 자연을 다음 세대에게 물려주어야 하기 때문입니다. 대한민국 국민은 산, 바다, 강 등 환경을 깨끗하게 지켜야 합니다. 환경을 깨끗하게 지켜야 하는 이유는 무엇입니까? 환경오염을 막아 깨끗한 자연을 다음 세대에서 물려주어야 하기 때문입니다. 대한민국 국민은 산, 바다, 강 등 환경을 깨끗하게 지켜야 합니다. 환경을 깨끗하게 지켜야 하는 이유는 무엇입니까? 환경오염을 막아 깨끗한 자연을 다음 세대에게 물려주어야 하기 때문입니다. Người dân Hàn Quốc phải giữ môi trường sạch sẽ, bao gồm cả núi, biển và sông vân vân. Tại sao chúng ta cần phải giữ gìn vệ sinh môi trường? Hoặc là gì nhỉ? Cái lý do mà phải giữ gìn vệ sinh sạch sẽ môi trường là gì? Đó là vì cần phải ngăn chặn ô nhiễm môi trường, để lại thiên nhiên trong sạch cho thế hệ sau. 다음 세대에게, cho thế hệ sau. 겨울철 대개 3일쯤 추위가 계속되다가 다음 4일쯤은 비교적 포근한 날씨가 계속되는 주기적 기후 현상은 무엇입니까? 삼한사온입니다. 겨울철 대개 3일쯤 추위가 계속되다가 다음 4일쯤은 비교적 포근한 날씨가 계속되는 주기적 기후 현상은 무엇입니까? 삼한사온입니다. 겨울철 대개 3일쯤 추위가 계속되다가 다음 4일쯤은 비교적 포근한 날씨가 계속되는 주기적 기후 현상은 무엇입니까? 삼한사온입니다. Hiện tượng khí hậu có tính chu kỳ trong mùa đông, lạnh liên tục trong khoảng 3 ngày và sau đó thời tiết tương đối ôn hòa trong 4 ngày tiếp theo gọi là gì? Gọi là 3 ngày lạnh, 4 ngày ấm. 삼한사온. 헌법에 의거해 근로조건의 기준을 정하여 놓은 법률이며 근로자의 기본적 생활을 보장하고 향상시키며 균형 있는 국민 경제의 발전을 목적으로 하는 법률은 무엇입니까? 근로기준법입니다. 헌법에 의거해 근로조건의 기준을 정하여 놓은 법률이며 근로자의 기본적 생활을 보장하고 향상시키며 균형 있는 국민 경제의 발전을 목적으로 하는 법률은 무엇입니까? 근로기준법입니다. Luật nào đặt ra tiêu chuẩn điều kiện lao động theo hiến pháp nhằm bảo đảm và cải thiện đời sống của người lao động và phát triển cân đối nền kinh tế quốc dân? Trả lời là luật tiêu chuẩn lao động. 근로기준법. 이른 봄, 꽃이 필 무렵의 추위를 뜻하는 현상을 무엇이라고 합니까? 꽃샘추위입니다. 이른 봄, 꽃이 필 무렵의 추위를 뜻하는 현상을 무엇이라고 합니까? 꽃샘추위입니다. 이른 봄, 꽃이 필 무렵의 추위를 뜻하는 현상을 무엇이라고 합니까?
꽃샘추위입니다. Hiện tượng chỉ cái lạnh khi hoa nở vào đầu mùa xuân gọi là gì? Là rét nàng bân hoặc là rét tháng 3, 꽃샘추위. 한 지역에서 짧은 시간에 내리는 많은 양의 강한 비를 무엇이라고 합니까? 집중호우입니다. 한 지역에서 짧은 시간에 내리는 많은 양의 강한 비를 무엇이라고 합니까? 집중호우입니다. 한 지역에서 짧은 시간에 내리는 많은 양의 강한 비를 무엇이라고 합니까? 집중호우입니다. Hiện tượng một cái lượng lớn mưa. Hiện tượng một lượng mưa ấy. Hiện tượng một lượng lớn mưa lớn rơi xuống trong thời gian ngắn ở một khu vực được gọi là gì? Là mưa tập trung. 조선 trung 광해군 때에 허균이 지은 우리나라 최초의 한글 소설은 무엇입니까? 홍길동전입니다. 조선 trung 광해군 때에 허균이 지은 우리나라 최초의 한글 소설은 무엇입니까? 홍길동전입니다. 조선 trung 광해군 때에 허균이 지은 우리나라 최초의 한글 소설은 무엇입니까? 홍길동전입니다. Cuốn tiểu thuyết đầu tiên của Hàn Quốc được viết bằng chữ viết Hangul của Hokul dưới thời trị vì của vua Kwanghaegun vào giữa triều đại Choson là gì? Đó là chuyện 홍길동. 고충 민원의 처리와 이에 관한 불합리한 행정제도 개선, 무패의 발생 예방 등 사무를 관장하는 행정기관은 무엇입니까? 국가권익위원회입니다. 고충 민원의 처리와 이에 관한 불합리한 행정제도 개선, 무패의 발생, 예방 등 사무를 관장하는 행정기관은 무엇입니까? 국가권익위원회입니다. 고충 민원의 처리와 이에 관한 불합리한 행정제도 개선, 무패의 발생 예방 등 사무를 관장하는 행정기관은 무엇입니까? 국가권익위원회입니다. Cơ quan hành chính nào chịu trách nhiệm giải quyết khiếu nại, cải thiện hệ thống hành chính, bất hợp lý và phòng chống tham nhũng? Trả lời là Ủy ban Quyền lực Quốc gia. 다세대 주택이나 아파트와 같은 공동주택에서 주로 발생하는 층간소음이 일어난 경우 법원에서 어느 재판으로 해결합니까? 민사재판입니다. 다세대 주택이나 아파트와 같은 공동주택에서 주로 발생하는 층간소음이 일어난 경우 법원에서 어느 재판으로 해결합니까? 민사재판입니다. 다세대 주택이나 아파트와 같은 공동주택에서 주로 발생하는 층간소음이 일어난 경우 법원에서 어느 재판으로 해결합니까? 민사재판입니다. Trong trường hợp xảy ra tiếng ồn giữa các tầng, chủ yếu xảy ra ở nhà đa hộ hoặc chung cư, thì tòa án sẽ giải quyết bằng cách đưa ra phán quyết nào? Là xét xử dân sự, 민사재판. Gọi có từ 민사 là dân sự đấy. 재판 là xét xử. 땅에 떨어지지 않게 차는 우리나라 전통 놀이는 무엇입니까? 제기차기입니다. 땅에 떨어지지 않게 차는 우리나라 전통 놀이는 무엇입니까? 제기차기입니다. 땅에 떨어지지 않게 차는 우리나라 전통 놀이는 무엇입니까? 제기차기입니다. Trò chơi truyền thống nào của Hàn Quốc dùng chân đá để cầu không bị rơi xuống đất? Trả lời là đá cầu. 제기차기.
백성들이 잘 살고 나라가 튼튼해지는 방법을 연구한 학문은 무엇입니까? 실학입니다. 백성들이 잘 살고 나라가 튼튼해지는 방법을 연구한 학문은 무엇입니까? 실학입니다. 백성들이 잘 살고 나라가 튼튼해지는 방법을 연구한 학문은 무엇입니까? 실학입니다. Có nghĩa là cái môn học nào nghiên cứu phương pháp để mọi người dân được sống tốt hơn, đất nước vững mạnh hơn, đó là môn thực học 실학입니다. Vừa rồi là 20 câu hỏi đáp trong bộ 650 câu hỏi. Các bạn hãy học chăm chỉ nhé. Rất mong là các bạn sẽ chia sẻ video này, giới thiệu đến nhiều người hơn nữa để nhiều người khác cũng biết đến và học nhé. Chúng ta cùng học và cùng tiến bộ. Chúc các bạn sẽ học hiệu quả với những chia sẻ trên kênh. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. 여러분 수고하셨습니다. 또 만나요.